moni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano 15 minutes to 12 o'clock Central African Time. Tikukupatsirani msonkhano wa chipani cha Afford kutsekerera msonkhano ndiyetu kuno kuli dansi pamene tikudikira malizati msanga Kathe Maulidi tili naye kuno. Chikuchitika nchiyani pano? Apa akuti atsiriza kuonkhetsera zotsatira zachisankho chomwe chachitika ndi akuti posachedwa apa akhale akuulutsa kuti apambana pa chisankho chimenecho ndi ndani. Ndimayesa kusakasaka pakuti atipatse mndandanda akuti akukatiyang'anira mndandanda wa omwe amapikisana pa maudindo osiyanasiyana komanso kuti kodi ndi maudindo ati omwe akulowa opanda opikisana nawo. Ndi akuti akukatisalira zimenezo akhala akutibweretsera posachedwa apa. Koma pano chomwe chikuchitika ndithu anthu akungobvina nyimbo zosiyanasiyana kuphatikizapo zachipani akudikirira kuti omwe amayendetsa chisankho chimenechi abwere ndithu kuti ayambe kuulutsa zotsatira zachisankho. Ndiye lakhala tsiku la mtundu wanji pano lero? Ndithu akunena kuti kwa anthu akuchipani lakhala tsiku la bize kwambiri komanso ngakhale kwa ife amene takhala tili pano. Ndinganenenso kunena kuti mwina ngati nthawi yomwe anakonza kuti atsegulire mwambo umenewu nthawi yoti akapumulire abwerere padzana fotokoza kuti mwambo umenewu ukhala ukutha 6 o'clock madzulo. Koma taona kuti wachedwerapo ndikuona ngati kuti mwina nthawi yopumulira pa nkhomaliro anakhalitsa kwambiri kopumulira asadabwerere kuzamba ndondomeko yoponya voti. Ndiye lero lakhala tsiku lalitali mwambo anakonza ndithu kuti ikamati 6 o'clock akhale zonse atsiriza. Koma pano tikaona nthawi apa tikuona kuti ndi almost 10 minutes to 11. No, 10 minutes to 12 midnight. Takhalitsa ndithu pamalo ano simomwe ayino akanakonzera kuti mwambo umenewu uyenda mwachoncho. Ndiye lero lakhala tsiku la bize kwambiri kwa wina aliyense amene adali pamalo ano chifukwa ndondomeko yovota inayambirako ndithu mochedwerako atatha kudya masana amalizanso kuwerenga mochedwerapo apa kufotokoza ndakhala ndithu ndikumva mwina 10 minutes nawo kuti ayi amaliza akhala kwamba kulutsa zotsatira. Ndiye tikungodikira tiona kuti ayambe kulutsa zotsatira zimenezi nthawi zake. Iyayi imene zilili kuno President Afford ali pano, madelegates ali pano nthawi ina iliyonse zotsatira za masankho amene achitika lero kuno ku chipani cha Afford akhala akulengezedwa pano. Lakhala tsiku lalitali timayembekezera kuti tikhoza kumaliza by 5 o'clock. Koma mavoti monga mmene amakhalira mavoti amatenga nthawi mavoti kuwerengetsera. Koma maudindonso Brian anatuluza kuti pali maudindo 94 koma opikisana maudindo akuluakulu ndi 31 ndi maudindo ambiri amenewo akuti atsirize dongosolo lonse ndi zinthupe zoti zitha kutenga nthawi. Komanso tinene kuti Afford apanga convention yawo ilero lomweli akachoka pano mawasa akubweranso. Izi zimatenga nthawi ngati mwina kuzipani zina timaona kuti anyamuka kupita convention kugona komweko koma osapumulira mpaka naso tsiku lina lili kukhalanso komweko mpaka na madzulo. Ndondomeko yoponya voti imeneyi imatenga nthawi. Adafotokozapo Sameki ngakhale ku DPP kuja kuti kuponya voti komwe kunkachitika kumene kuja atha kukuyerekezera ndi kuponyedwa kwa voti mwina
kwa ma constituencies mwina ngati mpaka na asanu ndi imodzi. Ndiye ndi ndondomeko ndithu timatenga nthawi asi zinthu zophweka kuti basi zingochitika pompopompo kutsiriza. Anayika 6 o'clock koma inenso pandekha ndimalingalira kuti amwina 6 o'clock sizingatheke nthawi imeneyoyo chifukwa cha ndondomeko tikaunikira what's involved kuti anthu aponye voti pa maudindo ochuluka ngati chomwecho si zinthu zophweka. Koma afodi titha kunenabe kuti ayesetsa chifukwa akatsiriza mwina atsiriza m'mabanda kuja koma akatsiriza sabweranso pano kukukhala kuti zonse zathera pomwe. Amene mtolankhani wathu Kafe Maulidi ndiye ndikaona apa akuluakulu akukambirana ndaona mukukambirana pano maliza atsatuluka nthawi yanji panopa kuwerenga awerenga mavoti tufuna timve tonse kuti kodi abwera nthawi yanji mulengeza nthawi yanji pompano athakati akulowa kutero akulowa ndithu zatha bwino kumeneko zatha bwino chifukwa mwa voti mulibe woluza mulibe wopambana tonse tapambana. Palibe woluza aya chifukwa tonsefe ndife wopambana kale. Maudindo awa longoti athandizire ulendo koma ulendo tonse tukalowa ndiye kuti tonse ndife wopambana ndithu chifukwa zoti tukalowa mboma izizi zosakambiranaso ayi zosakambirana izi ayi ndiponso amene ali mboma adziwe kuti atha kupanga njira ina iliyonse kuti akhale mboma koma mbomamo akuchoka pa September 2025 akuchoka ndithu kutilimbisa mtima zinthu ziwiri. Number 1 awononga zinthu zambiri. Boma ili la Sochera boma la wora usogoleri walephera chotilimbikisa nchimenecho chifukwa amalawi sangalole kuti iwo apitirizenso. Cha number 2 ndi mfundo zomwe tinazo ife kuphatikiza tigwirire ntchito limodzi ndi anzathu osati tokha monga afodi ayi tukhanga tikuti tikuzichemerera kapena tikufuna tikuzikundikira koma ntchito iyi tofunika zikhalepo zipani 10 kandi 4 kandi 6 mugwirire ntchito limodzi chikutilimbikisa chimenecho chifukwa si afodi yekhayi. Msonkhano wapamwamba kwambiri umene wachitika pano kudzaza holo ino anthu very orderly mukuwaphunzitsa chiyani anthu kwa afodi? Chipani cha afodi ndi chipani cha mphamvu, chipani cha vanthu komanso chili ndi usogoleri wangwiro. Sono kwa afodi adziwe kuti ali ndi usogoleri ali ndi mfundo zomwe tukalowa nazo mboma ndiye tikuwalimbikisa wonse kuti asakayike chifukwa ulendo sikuti ndi wothera pa njira ayi si wofera mchipululu ayi tukafika tukalamula siwothera pa njira uwu ndiponso iwonso ali sigayiro amene panopa akulamula adziwe kuti ayi akusanzika azisanzika chifukwa akukalowa mboma ndifeyo. Inu munali mboma momwemo munakwiya nchiyani? Sikuti kukwiya kweni koma sinkanapitiriza ineyo kuti ndiziona nyasi zikuchitika mboma ayi kuti ndione kuti usogoleri ukulephera ndilimomo ayi kwa zoona zake boma ndi usogoleri komanso zochitika mkati mwa bomamo zokuza katangali ayi zoti tizikagula federeza kumabucha zoti tiziti bridging foundation pamene ndalama kulibe zoterozo ayi inu ngati mbusa simukanapanga nawo ayi sinkanapanga nawo ndipo ine maitanidwe wa ineyo ndi conscience yanga zimakana zimenezo kuti ayi munthu ali chokako ena akuti ayi mwina munakwiya kuti asana kupaseni unduna ayi ine nali kuubusa ndiye uchoke kuubusa akupase u advisor akupase u publicity secretary ndiye ufuna sochani nditi kuno kwa afodi kuno mwakhala basi kuno ndakhazikika kukhazike kwake ngwakuti ndi usogoleri amene akumvaso mukalangizana amamva ndi usogoleri amene ufunawo munthu azimva komanso ndi
ndisanapite ku MCP nali kale kwa Ford. Sono popita kuja nali andikathandizane ndi anzanga abusa anzanga koma zomwe ndakaona uku ayi ndibwino ndibwerereso kumuzi kwanga. Ayi ndakhokoza kwambiri. Ati muyimira kumuzi ku MP. Anthu akutero. Anthu akwathu akutero ndiye singakaneyi. Ayi tiyembekezere malizasi. Ziko kwambiri. Akubwera popano. Amenewo abusa Morris Muntali akuti malizasi akubwera posi. Ndaonanso kutsogoloko akuchita seti nthawi nake kutsogoloko amayi atinyamata abambo ndipanizi anali akuvina kutsogoloko koma wachotsako akuchita seti ndithu kuyika mabaluni kuyika tebulo kumeneko komanso mipando. Ndikhulupirira kuti mipando imeneyo mwina pakuyembekezeka kukhala omwe akuyembekezeka kulengeza zotsatira za chisankhochi ndiye tithadi kunena pano kunena kuti zonse tsopano zili mtimake posachedwa apa akhale akwamba kulengeza zotsatira za chisankho chimenechi potengera ndi zomwe zachitika kutsogoloko kuti akonzakonza ndithu kuti zonse ziyambike. Tebulo achita seti amene akuyendetsa masankho amenewa akhala kuti yankhula posachedwa apa. Ndiyetu nyimbo Zulu akatika muno kwambiri anyamata akuyimba anyamata amene wasondetsa kunena kuti tsiku lawo lidali la bize lero pamalo ano chifukwa ayamba mmawa ndi manena masana uja mmawanso kunena kuti ngakhale ife tidapeza anyamata amenewa akuyimba mchipinda chino komanso tikayang'ana mchipinda chino akanalimo eni ake oyikonda Ford akuvinabe ndithu mosatopa tikaona nthawi pano pandipotikwada mwina ena anakwabiyatoka pamalo ano koma chipinda chino ndithu mukadali amayi abambo omwe akutsatirabe zochitikachitika zakuno komanso eni ake achipanicho apresident achipanicho omwenso alowa opandapikisana naye Enoch Tihana komanso amayi akunyumba kwawo atadala chana akadali mchipinda muno Atihana wasana chokenso iyayi kuyambira mmawa. Atihana sana choke amatha ndithu pena mwina kutuluka kupita kukadya kunjaku koma pa hotelo pomwe pano koma iwo wasada choke ndithu pamalo pano komanso achiwiri awo Timothy Tambo akhala nawo ali pamalo pano mwina kwa ine ndimayembekeza zoti atha kuchoka kanthawi kena kake kuti amukatsiriza fandi zomwe zimachitika ku maconvention ena kusiyana ndi MCP komwe atabwera adakhala akutezera ilili koma maconvention ena kutsogolera amachoka kunena kuti mukatsiriza zonse mundiyitana ndamabwera pa nthawi yomwe pali mwambo otseka kulengeza zotsatira zachisankho komanso ndikutseka mwambo koma iwowa ndithu nawo ngati momwe anachitira Alazarus Chakwera nawonso ndithu akhala nawo pamalo pano kutsatira nawo limodzi zonse zomwe zikuchitika pa msonkhano. Iyayi timvere nyimbo pang'ono. Anagawa masiku wose na moyo wanga masiku wawena andendere tonolega nikuye moyo wanga chikundi changu chondionetsa mukamadya dzanga mukapeza zanu ndine ndani wanu kupira njiro nyumba ndikonda kundisangalatsa kundilipira timayambana ngati lalukwana ine komadziwa ndipali yantu namadalirana ine kodi mungataniba nokha ndinu ya ndinu komadziwa ndipali yantu amadalirana ine kodi mungataniba nokha majamamba zotsatira za vida tikuyembekezera zotsatira za masankho
a National Executive Committee. Ndikaona apa mafailo ayamba kudutsa mafailo. Ndaonanso ndithu amenewa ndomwe adayendetsaso chisankho cha ku PP. Wanayendetsaso chisankho cha ku PP. Amenewa ndi IMJ audit firm ndomwenso adayendetsa ndithu chisankho chimene cha ku PP ku Crossroads Sabata athayi. Ndiye momwe ndaona kudutsa apa paja mmawa Clement Istanbul adatiuza kuti chisankho chimene chikuyendetsa ndi audit firm sadabweretsa ameki kuno. Ndoti wowa chakhalano chipani sindikudziwa kuti zikuyenda bwanji kukomesa pakadali pano, koma chimene chino chipani chachiwiri kusagwiritsa ntchito bungwe la MEC kuti awayendetsere chisankho chifukwa ku MCP adagwiritsa ntchito bungwe loyendetsa chisankho m'dziko muno la MEC. Tidaonanso ku DPP adagwiritsanso ntchito bungwe limeneli la MEC kuti ayendetse chisankho chawo. Ku PP tinaona kugwiritsa ntchito IMJ audit firm, kunokonso sadagwiritse ntchito MEC akugwiritsa ntchito firm yomwe idakachitanso zomwezo ku PP. Sindikudziwa kuti kukomesa ku PGP zikuyenda bwanji, kuti kaitana ameki kumeneko timva, koma chipani ichi titonena kuti pano chachiwiri kusagwiritsa ntchito MEC kuti ayendetse chisankho chawo. Ndikuona ngati kumeneko akhala mpando uja timanena kuti wakonzedwa kutsogolo. I think udali wa mauditors amenewa kuti akhalepo kumalengeza chisankho chimenecho. Ndiye tikuona amenewo amene ali ochoka ku IMJ audit firm kukhala ndithu chifupi ndi Morris Munthali kutsogoloko kuti ayambepo ndithu tsatane dongosolo lowulutsa zotsatira za chisankhochi. Tikuperekeni tsopano ku Sanjaku kumene a director of ceremonies akufuna kuti atifotokozere mene zayendera. Tiyeni timvere ku Sanjaku kuti timvere zotsatira za masankho amenewa. Vice Chair Alliance for Democracy kuti muyendese mwambo onsewo kuti anthu aziwe komanso dziko liziwe kuti zinthu zikukhala bwanji. Ziko kwambiri Reverend. Your Excellency, the President of the Alliance for Democracy, Right Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, Ulemwanu, our First Lady Tadara Chihana Ulemwanu, our Vice President Operations, Honorable Timothy Pakunashi Mtambo Ulemwanu, Vice President Admin, Pastor Catherine chiwongo chira kumbuke pafupi Makunganya Ulemwanu komanso Vice President Strategic amene I think is sitting now ban Ulemwanu, my chairman anzanga amene muli muno, my directors nonse amayi ndi abambo. Nthawi timayembekeza ija yakwana, ndipo yakwana yokha. Ntchito ndija munayigwira kale yoti mmabwera ndipo mmazavota. Nanenapo kuti kwa afford kulibe amene waluza zisankho. Chifukwa tonsefe tatani kodi tapambana tawina. Chifukwa chomwe tukachipeza chaka cha mawa nchachikulu kuposa maudindo amene timafuna panowa. Ngakhale ngofunikira kwambiri. Amene amakativerengera zonse zijatachita apa zija afika ali pano anzatu Electoral Commission kuzera mwabambo Chisai. Ndi apa samwayo iwowa atilengezere marizati zosatira za zisankho tinapanga zija. Iwo akatha zimenezo ine ndibwerezaso mipando yonse ija kuyambira iwo amene sanapikisane ndi munthu, mipando yonse yomwe nyumba iyi yagwirizana ine ndibwerezamo. Tikatha za marizati izi ndiye kuti apresident athu tiayitana abwere azatiyankhule. Zikatha zimenezo osekera mwambo uno ndi mapemphero ndi Sheikh Binusi komanso Vice President athu. Pa mapeto zonse timba national anthem komanso
atolankhani azakhala nditi mafunso tiwiri titatu ndi apresident athu. Zamveka kodi? Zikomo kwambiri. Ndiye ndi apase mpata electoral commission atilengezere ntchito yomwe tinagwira ife. Iwo anango katiwerengera. Zikomo kwambiri Mr. Chisali. Tingokoza pang'ono ife sochoka ku electoral commission ayi. Ife ndi ya EMJ advisory ife ndi audit firm a commission agenda aboma ife saboma yayi. So just a small correction. So permit me just to say I want to acknowledge the presence of the president of our board, right, Honorable Chakufwa Kamzinge Ndijihana. Ndikatera pamenepo permit me maulemu aperekedwa kale. Edi naneso ndingokwera maulemu amenewo. Mmene afotokozera apa Reverend Muntali pali ma list awiri. Ina ndimene alengeze iwowo ya ma positions amene apita unopposed palibe wapikisana. Koma yanga iyi ndilengeze apa ndimene timavota apa ija. Ndiye ndiyambira position ya Secretary General. Panali anthu awiri amene amapikisana pamenepo. Panali Franco Banda. Panali Linda Limbe. Mavoti awaenda bwanji. Franco Banda apeza 128 votes. 128 votes. Linda Limbe apeza 488 votes. Machine. Waona machine. Ziko kwambiri. Tipidirire. Pamenepo panaliso narrow and void votes. Pamenepo panaliso narrow and void votes. Anaipo 11. So pamodzi in total in terms of mavoti anaipo angati tinaponya 6 to 7 votes. Ziko kwambiri. Pepani zingapo zochitika tasi namalize. Ndeti kamalengeza nkumathamanga ukhala ndezitivuta. Ndeti sangalale mumeririmo. Position number 2 inali ya National Campaign Director. Pamenepo panali Magi Msiali Dosi. Ndi Traiwelo Kasawala. Mavota enda motere. Traiwelo Kasawala apeza 204 votes. 204 votes. Amagi Msiali awa apeza 429 votes. Ziko now and void votes panali 5 amenepo. Ndikuti in total votes amene aponyedwa 638. National Director of Media and Public Relations. Pamenepo paneso anthu awiri. Panali Bashir Amin and Saulos Tindwa. Bashir Amin apeza 291 votes. Saulos Tindwa 323 votes. Machine.
null and void votes pamenepo panali 14. Total votes 628. National Director of Events, panali Dorini Chisale, then Lawrence Nyirenda, pamenepo aenda motere, Lawrence Nyirenda wapeza 281 votes, ndipo Dorini wapeza 337 votes. The null and void votes analipo 4 pamenepo. Ndauti in total 622 votes. Director of Operations, the National Director of Operations, pamenepo apikisanapo anthu awiri, panali Arthur Chikankeni, panali Kondwani Duplex Nkata. Arthur Chikankeni wapeza 249 votes. Ndipo Kondwani Nkata wapeza 368 votes. The null and void votes analipo 6 pamenepo. My votes was 623. The last but one position, National Director of Parliamentary Affairs. Anebo Santawidi pamenepo. Panali Chachi Wongani Nyirenda. Bernardi Mapunda apeza 204 votes. Chachi Wongani Nyirenda apeza 411. 411. 111. Jihana ndi 1. Afodi ndi 1. Ziko makwambiri panalo and void votes yapo. Zinadivutaso. Panali 5 null and void votes. In total, Nabanga cast 620 votes. The last position, National Director of Logistics, pamene Panebo Santawiri, panali Tom Kunga, panali Wajibeta Mkandawire. Tom Kunga apeza 143 votes. 143 votes. Wajibeta Mkandawire 482. Ziko makwambiri. Null and void votes analipo 3. Ndauti in total tinapanga cast 628 votes. Ziko makwambiri. Ndakuti ndapatsire Reverend Muntari. Thank you. Zikomo. Nthawi. Ulemu wanu a president komanso maulemu onse aja aperekedwa. Zikomo. Chisangalalo chimenecho. Muno munyumba ino mulibe wokwiyayi. Aliyense ndi osangalala. Akulandira SG. Andi pake. Zikumveka. Ndakumvani. Yeah. Zikomo. Kakhaleni our brand new SG. Kakhaleni. Zikomo kwambiri.
anthu akunyadirani. Ulemu wanu a president komanso maulemu onse aja tapereka. Ndati ndiitane mayina onse ena tichita mobwereza koma convention yimve kuti tayenda bwanji. Mr. President, poyambirira pa mpando wa president the Right Honorable Enoch Kamzingeni Chakufwa Chihana wopanda wopikisana naye. Umenewo wapita wopanda wopikisana naye. First Deputy President Operations Honorable Timothy Pakunachi Mtambo wopanda wopikisana naye. Number 3, Second Deputy President Strategy Honorable Dr. Sheikh Imran Sharif wopanda wopikisana naye. Pa President tamaliza. National Party Chairman Honorable Greenwell Luliro Mwamondwe, National Party Chairman wopanda wopikisana naye. First Deputy National Party Chairman Operations Honorable Reverend Morris Mundhali wopanda wopikisana naye. Second Deputy National Party Chairman Administration Reverend Mundhali is growing old too quickly. Now we have 3 vice presidents. First Vice President or First Deputy President Operations Honorable Timothy Pakunachi Mtambo. Second Deputy President Strategy Honorable Dr. Sheikh Imran Sharif. Third Deputy President Administration Honorable Pastor Catherine Makunganya. My apologies, my Vice President. Now, National Party Chairman Maina Ndiawa. First National Chairman the Green Ruliro Mwamondwe wopanda wopikisana naye. First Deputy National Party Chairman Operations Reverend Morris Mundhali na yeso wopanda wopikisana naye. Second Deputy National Party Chairman Administration Mundhali nda Operations koma Honorable Tanirani Scottson Chipeta the Second Deputy National Party Chairman Administration. Onsewa wopanda wopikisana nao. Ulembi wa Chipani Secretary General. Secretary General watu ndi Honorable Linda Limbe. Apa achita kupikisana. Linda Limbe ajandi hawa. Second Deputy Secretary General Administration Honorable Paul Tambazare Nyirenda. Treasurer General Honorable Mese Limbani Kaunda. Ena oro ndisachule achita kudziwa kauta ine ndachita kulowa wosa pikisana ndi munthu. First Deputy Treasurer General to be announced by NEC. Aneki aukaona kuti kodi wachiwiri kwa Treasurer General akakhale ndani. Komanso wachiwiri kwa wachiwiri yai pakonzedwa. Secretary General mujatanena kuti Honorable Linda Limbe komanso au Secretary General Pompo. First Deputy Secretary General Operations Honorable Chris Taulo.
zina lija ndimazachula la second deputy secretary general administration Honorable Paul Tambazari Nyirenda kutanthauza kuti ma deputy pa secretary general ndi angati kuti awiri. Zikomo kwambiri. Treasurer General ndi muja ndanenera kuti ndi Honorable Mese Ani Kaunda. First Deputy Treasurer General aneki aukayang'anapo akhale ndani. Second Deputy Treasurer General aneki akayang'anepo akhale ndani. National Organizing Secretary Honorable Nelson Mataya Nyirenda. Pau first and second Deputy Organizing Secretary aneki akayang'anepo. National Publicity Secretary Honorable Amatura Ani Malua. Apanso first and second Deputy Publicity Secretary aneki akayang'anepo. National Director of Women Honorable Alice Deliwe Ngoma. First and second Director wa Zimai aneki akatithandize. National Director of Youth Affairs Honorable Emmanuel Mtunga. Apanso first and second Deputy Director wa Youth aneki katithandizeni. National Director of Political Affairs Honorable Ernest Kondowe. Ndipo first and second Deputy pa Political Affairs aneki akatithandize. National Director of Legal Affairs Council Kwima Mchizi. Apanso first and second Deputy aneki akatithandize. National Campaign Director Honorable Magi Dosi. Achiwiri awiri aja na also aneki katithandizeni. National Director of Elections Honorable David Brown Katete. Apanso aneki akatiyang'anire ma deputy. National Director of Trade Unions and Labor Affairs Honorable Edward Gondwe. National Director of Media and Public Relations Honorable Saulos Tindwa. National Director of Economic Affairs Honorable Chifipa Mohango. Umumonse ndiye sa Honorable Katete ma deputy alimo. Okay. Pano akuti ai. Pano sanalembe. That's why akubwera kuzakonza ndiye ndikufusa kuti apaso ndinene kuti bwa kuti msandikonze kawiri. Okay. National Director of Elections Honorable David Brown. All right. Akuti ndirengeze kuti first deputy ndi Honorable Aida Tembo pa Director of Elections. Koma wachiwiri kwa wachiwiri aneki katithandizeni. Mipando inayi akuti ma deputy ai ndisachulepo. Pa National Director of Trade Unions and Labor Affairs tingoti Honorable Edward Gondwe tisire pompo. National Director of Media and Public Relations Honorable Saulos Tindwa tisire kai pompo. National Director of Economic Affairs Honorable Chifipa Mohango tisire pompo. National Director of Recruitment and Mobilization Honorable Ellen Kadango. Aposo akuti ndisire pompo. Tifike pa Director of Operations apo sanalembepo. Kwa mazina mukana konzeratu zonse. Ndiye ndinene kuti cha ndilengeze zina liti.
Honorable Kondwani Dubex Nkhata, the Director of Operations. Bebani, zongolemba ndibopo ndizi pena pama iwalika. Na also tisire kae pompa. National Director of Research, Monitoring and Evaluation. Apapa tasiyapo kae chifuka aneki aukati yanganira titani. National Director of Strategic Planning, Honorable Devi Banda. Yes. Honorable Devi Banda, National Director of Strategic Planning. National Director of International Affairs, Honorable Florence Shapiro Kimbi. National Director of Events, Honorable Doreen Chisale. National Director of Logistics, Honorable Chindikani Wachipeta Mkandawire. National Director of Protocol, Honorable Wisdom Gondwe Mweneyura. National Director of Diaspora, Honorable Triza Ganuka. National Director of Students Affairs, Honorable Isabel Fachi. National Director of Social Welfare, Honorable Chimwemwe Lamba. National Director of Parliamentary Affairs, Honorable Wongani Churchill Nyirenda. Pano Alembakuti, Directorate of Religious Affairs, ICT and Security will be decided later. Ndiye kuti aneki aukati yanga ni raso simenezo. For some of these positions, they are technical. Muchichewa, izi nzofunika ukadaulo wina anzatu akati unikirepo. Ndikafika hapa ndiye kuti ndanena wena ndabwereza mipando yonse kupatula yomwe aneki aukati unikiramo. Ndawi afford zikoma kwambiri. Ndikafika hapa tiwaitana a president kuti atiyankhule. Ndiyesa azimayi monga timachitira masiku onse. A president ine mwaulemu ndikupempheni. I think I need to be guided here. Honorable Katete, bwerani mulembepo kena kake kana iwalika. Bwerani mulembepo kena kake kana iwalika. Mbiri womwe unayiwalidwa kuti ulembedwe kuti ndirengeze ndi umene akuulemba apawo. Yaizi kumveka. Muzatu amachita kutenga pa zomwe zalembedwa ndi kompyuta kuti alembe ndi manja. Sono tina analumpha. Koma pano paliso Director of Resource Mobilization umene ukupita kwa Honorable Alfred Adams. Kodi Adams alipo ngati? Adams ndati kodi? Aukafuna ndalama kapena. Oh ndia. Zikomo. Mr. President, tisana fike kuti a president atiyankhule pali mbali ina yofunikiraso kwambiri. Ife monga convention kuti tiwikepo mawu komanso tigamule tiwikepo decision. Monga ananena a president
kuti tikugwirira limodzi ntchito, tikuyendera limodzi ndi anzathu ena, koma sananene kuti Afod ili pa alliance ndi chipani china chilichonse. Mchifukwa chake tifuna tifunse pano, osati kuti tikapanga alliance ndi ndani, koma funso likhale lakuti kodi tikupereka mphamvu kuti chipani ichi chitha kumakambirana ndi zipani zina, kuti kumapeto kokambiranako tikakhale pa mgwirizano ndi zipanizo. Amene akuvomereza akweze manja tione. Zikomo kwambiri. Yukhala ngati nyumba yavomereza eti alipo amene akukana. Zikomo kwambiri. Ndiye kuti ichinso tichinyamule kuti nyumba yagwirizana. Asogoleri wathu pitani, takupasani mphamvu muzikakambirana ndi anzanu kuti tikhale pa mgwirizano. Paliso kena asogoleri akuti tinenesi. Your Excellency, the President of the Alliance for Democracy, Comrade Enoch Kamzingen Chihana, First Lady Atu, my Vice President Wonse, my Chair Wonse, Secretary General, the Secretariat Wonse, my Directors, and esteemed members of the mighty Alliance for Democracy. Affordians, Afford, Ntawi, Liti, Kutiko, Mfundo imene abweresa a Deputy Party Chair. Ifeyo ngati Japan, tinaganiza kuti tisamapange impose ma alliance kwa ma members yathu. Andi tumafuna kuti mumvesese pokupempani ngati convention siti kutanthauza kuti game iyi siti ngaipure patoka iyayi. Ife titipura pamazi mumpweya mwambamu even parand forces. Pano pamene tangopanga convention imeneyi ngati sanaone game background tione sana. Situkuopa wina aliyense. Manifesto imene tipitise kwa Malawi ndi manifesto imene sinaonekepo chiyambireni ndale Malawi muno. Koma tapangapo ma alliance kumbuyoku kwa zaka zambiri. And ma members yena amakhala ndi ma concerns kuti ma alliance amabwera bwanji. Chifukwa cha usogoleri wa Comrade Enoch Kamzingen Chihana anaganiza kuti tiafunse ma members. Kunja kuno kuli 50+1. Pachifukwa chimenechi sitinganene kuti ngati ena tikugwirizana nawo ma ideologies yathu, fundo zathu, vision yathu, sitingakale pansi ndi kukambirana. Lero lino timakupempani kuti mutipange empower kuti tita kupanga engage ma discussions ngati awawa. Sitinakupempeni kuti mutiuze chipani kuti chipani cha mtundu wanji mwangotipasa mphamvu yoti tita kumakambirana ndi anthu. Sichonchi tatokoza kwambiri. Zikomo President, zikomo members, ambuya kudaliseni. Thank you. Ndawi ya kwana. Zikomo kwambiri. Yayi moralo imene njofunikira nditu chifukwa pompano a president afuna atiyankhule. Ndipo ndikupempheni a president kuti mutiyankhule. Izi zanenedwa muno izi zikudikira kuti inu musendere china chilichonse. Zikomo kwambiri. Tawi ya kwana iwe tawi ya kwana Chihana lamulile ku Malawi. Tawi ya kwana koma tawi ya
yakwana iwe akwana chihana mulile ku atitisaende chile waka chihana tikumuona waka ife tisaende chile waka chihana tikumuona ariyo mama nthawi yakwana iwe chihana mulile ku Malawi. Zikomo. Zala ziwiri. Inu mukugona kumbuyo ko zala ziwiri. Nthawi. Sizikumveka. Nthawi. Nthawi. Kapena inasamva chichewa. Nyengo. Sopano amuna mukhale phe nifuna nivazi mayoka. Nthawi. Nthawi. Tieni besu ku Nthawi. Nthawi. Liti. Liti. Yakwanira pati. Ziko. Ndipeleke ulemu kwa first deputy chair imwe mupanga chair msonkhanowu ndiya second deputy chair komanso ma vice president nonse muli pano, secretary general komanso Mrs. Dadala Enoch Kamzinge Chihana Olemwan nditonse chifukwa cha nthawi amayi ndabamu. Choyamba nchoti ine ndikuthokozeni chifukwa mwandipatsanso udindo o president kuti tithandizane kuyendetsa chipani ichi zaka 4 zikubwerazi. Komanso mwandipatsa ukapiteni kuti ndinyamule ndegeyi ndikatere nayo ndinu mboma. Ine ndavomera kuti udindowu ndiutenge, n'chifukwa chake mutandisankha muchi ndinatuluka panjapa ndimakapanga konzati first and foremost the first advisor Mrs. Chihana kuti kodi tikwanitsa, chifukwa akakusankha sikuti ndavomera koma panafunika kuti nkapange konzati komanso family members ndi andiuza kuti inu takuvomerezani kuti mupitirize ntchitoyi. Komanso m'malo mwa wonse amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana, inenso on their behalf ndifuna ndithokoze ma delegates potikhulupirira kuti tikhozoyendetsa chinthu ichi kupita nacho patsogolo m'malo mwa inu.
Komaso ndifuna ndipempheso, komaso ndiyamike azinzangawa kuti agwira ntchito limodzi. Komaso ndifuna ndipemphe kuti kukhala member wa National Executive sichibwana. Andineki iyi sitizavomereza munthu ulowa mu zachibwana. Sitivomereza munthu kubwera mneki mu kutaza sokonezi. Sitivomereza sellouts. Ngati muli ena alowa umu munapangana na ambu yanu kuti kaloweni mu afford muzasokonezi, afford yake si imene. Mudziwiretu, you go out faster than imene mnalowera. Us, we mean business. We are not running a farmers club. We are running a political party that has got history. So, ngati walowa, you don't believe in our ideology. You better resign msanga. Tikepo wina amene iye ndife tigwirizana kuti shipi tikafika nayo pantunda. Chifukwa mbiri amathamangira utenga maudindo muno, walo ntchito ya udindoyo sakuidziwa. Responsibilities yonena kuti responsibility yawe ngati member wa NEC imakhala bwanji. China, how do you carry yourself as a member of the National Executive? The image. Chifukwa iwe ukatenga image yola kuika chimene chimatukwanidwa ndi chipani. The first National Executive tizakhala pansi tizaphunzisane etiquette mmene tingaendetsere zinthu, especially inu anyuwani mwalo amene. Ine lero I want to declare I've been in politics for almost 30 years. On the ground ndimakwera ndinakhala ku UDF, ndinagwira ntchito ndi Bakiri Muluzi, anandiphunzitsa ntchito zosiyana-siyana, ndinagwira ntchito ndi bambo anga, anandiphunzitsa mmene tingakhalire ndi anthu pandale, mmene tingachitire ndale. Ndagwira ntchito ndi Agowa Nyasulu ine ngati National Party Chairman wa Afford. Ndakhalapo Member of Parliament. Ndakhalapo Minister. Joyce Banda anandipasapo second VP designate, ngakhale sana alengeze, koma I operated ngati second Vice President wa dziko. So pano I'm declaring kuti this is my last election. I'm not coming back the next convention. I'm retiring from politics. I will serve you for 4 years. After that, mundilole ndikapume ndi munda kumulinda Ifwa nikalime fodya nikapange zina ndili ndi ana ndisunge ana anga kupita kutsogolo. Koma sikuti nkapanga retire ngati president ena akubweraso kuzakhala nanu kugwira ntchito nanu. Ine ntchito yanga izakhala advisor, ukupanga na advice ngati mufuna advice ya ine. Pandale ndimene zimakhalira imakhanga tilireresi. Lireresi sizingatheke wekha kona tukona. Anzako aupatsirana kandodo. Iwe umathamanga nako weka. Ine ngati Enoch Chihana, ife the Chihanas tatukwanidwa. Choyamba nchonena kuti ine nimakakamira pa udindo o president. Chipani uchulidwa kuti ni chipani cha family. This is not a family party. Zinangochitika kuti Chihana anabereka ine. Komaso zinangochitika kuti Chihana anabereka mwana wanzeru even uposa so iye. Chipanichi ninachitenga chitafa. When I joined Afford, this party had only one member of parliament with very few members.
No structure in Mangochi, no structure Kumachinga, no structure anywhere. We have worked hard to find out this party has structures. Kuyamba kunsanje, kuchitipa, likoma, everywhere. Ndiye mundivomereza kuti inesu tsogoloku ndodoi lisirena ayendetsi apita nayo kutsogolo. Anthu ambiri mmadziwa amene mmagwira ntchito ndine, or my wife, she knows it's not easy to be a president of a political party that is in opposition. It's not easy to run a political party. Akuluakulu si ntchito ya small boys. Hai kuchoka mmene mwachoka inu kwanuko kubwera pano kubwerera ndikudya ndikukhala muno, one day ni nyumba ya Tundu wagula muno. Misonkhano imene timachita on daily basis needs money. Sumango kuta mahewu nkakhala president, zimafuna makobirizi, zimafuna anthu olimba mtima izi, sizimafuna anthu adaka izi, zimafuna anthu a vision izi. And I know kuti anthu amene akubwera kwa Afodiko uzatenga leadership kwa ine, even they will be better than me. Koma ndili nanu for the next 3-4 years until the next convention. The next convention sinzabwera kuno ngati candidate, koma nzangu obwera ngati delegate. Chifukwa ndimene ndaganizira, ndimene so family yaganizira kuti chilichonse chili nkumayambi ndikothera, andikothera pandale kwa ine ni 2029 pamene ndizapange handover o president kwa ena kuti nawonso avinemo. Amene adalawa iwe andamama na magodi ae ajiyana kukala ogara ono. Zikom, ndaona kuti speech yanga yoti I'm retiring simnakondwe nayo. Zona bwana. Iyayi munthu amenekero panga retire kwenye ukapuma boma tikutenga. Iyayi zikomo kwambiri, koma inali message yoti ndipereke. In a democracy, sukhala life president. Democracy, sukhala life president. Mukhoza kundifuna ndipitilize, koma imafikapo nthawi yonena kuti munthu uzidziwa enough is enough. Komanso umatuluka mbwalo nyimbo ikanakoma. Komanso munamva kuti Timba anachoka mwendo, dance your tight. So ine simfuna nzachoke mwendo, dance your tight. Sinifuna kuti mzachito nthamangitsa ayi. Koma tizasiyane bwino bwino. A audit firm EMJ ndikuthokozeni. Mwendesa chisankho ichi I think in a free, fair manner. Tenta ombele mmanji. Ife tukuthokoza kuti zaenda bwino. Ena neno ti ayimkadabweretsa meki. Ife pakali pano meki ija tikadaikaikira. Apo sinibisa yani. The Malawi Electoral Commission ife sinafikepo kuti akuzoendesa chisankho in a free and fair manner.
abweresa zimashini ife tikuzikana, ayamba zawo zosakhala bwino ife sitikufuna. Pokhapokha iwo aja tigwirizane ndi ife tizanena kuti kuli Malawi Electoral Commission yomwe ife afford tikuivomereza. Koma iyi Electoral Commission ayi ife sinafikepo, sinakhutire kuti iwo aja akhozoyendesa chipani in a free and fair manner. China angosankhanapo pa mtundu, ungotenga iwe bwera apa, mwana wa Tsibweni, iwe wankolo bwera apa, iwe mwakuti, ungodzadzanapo mtundu mmodzi mu Electoral Commission. Ife zimene za afford sivomera. Even if it means boycotting elections, tizachita. Ndanzatu tione mkavote noka tizapanga, chifukwa sitingavomereze kuti muyambe rigging muyamba pano ndi NRB yanu mupanga. We will not allow that nonsense. Pangani free and fair elections. Ife tikaluza tizavomereze taluza. Koma don't force Malawians kuti numpitirire. Are you sure ma delegates muno pali chifukwa choti anthu apitirize ni Malawi Congress Party? Takweza ni manja. Amenanena kuti Malawi Congress Party ichoke manja mmwamba. Pali zifukwa. Ndiye ife chimene tikunena position we have taken ngati afford. Ndio nena kuti ife ni Electoral Commission tikadakambirana tikanaonana kuti kodi inudu zoona mungachite chisankho mmene anapangira kachali kuima pachoonadi maintaba muzaima pachoonadi. Tifuna ntalimanja simuona ni dzina lomwe lundivuta first na avomereze. And ife kwa opposition tikambirana nkhani imene ngati alipo ena opposition akuavomereza ni vuto lao, koma position ya Alliance for Democracy ndionena kuti aliyese amene ali Malawi kaya ulinda ID kaya ulibe ID uzavota. First zaendera ID yani kala ulinda ID ulibe ID uzavota. Vuto la system latu ndionena kuti timu iubwera ndili fali munga win game izo zimachitika. President eka president wa dziko eka sankha Electoral Commission Yesu akakhale candidate. Ife tikazalowa mboma zimezi zasinti akati independent Electoral Commission izikhala independent Electoral Commission. Izi members mukamva kuti mdziko mwabwera ziwawa nkhani zimwamba pamenepo. Mukava mdziko mwalowa chisokonezo nkhani imene mwambayi. Tapanga convention tsopano tiyambepo opposition, tiyamba kugwira ntchito ngati opposition. Sitinagwirepo ntchito ngati opposition koma tsopano mwatipatsa mandate tigwire ntchito yomaka nkhanthhu apa pang'ono. Nyimbo jamaji pang'ono choma ndikutanthauza nchakuti ife tifuna free and fair election. Anthu mene muno Malawi amavota. It was an equivocal demand for government in Malawi to change from one-party system to multi-party system. It was an equivocal demand for a free
and fair elections. Basi tikaluza zabwinobwino no vuto, koma zobera nazo andiye mwachepe, titutana tinyamulana mpaka tikagwetsana mnyanja wo sitisiyana. And iwe who are involved ndi rigging, tikuziwa anthu amene mwaitanisa anthu ena uchoka ku Zambia uku andiuza akubwera, mukumana nawo tamene mukumana nawoyo tidziwa kuti mwakumana. Mwaitanisa anthu kunja uko kubwera kuno azapange mashini anu, mwaika zinthu mmatawazi umu muendese chisankho chathu chizakhala kuvota pepala nkuwerengera pomwepo nupangaso declare pompo. No machine involved. Machine achani ovota ndife anthu timaponya kapepala machine chitwa kencha. Inu timakutumani ku electoral commission akakuita nani usamangodi ya allowance numavomera zilizonse. Ayi. Mudzinena position ya chipani chathu ndi ichi. Basi. That's our position. Very clear. Right now, we don't trust this Malawi Electoral Commission. Akonzeso. My commissioners, akonzeso. Anzatu ku parliament, you have to move a motion. Achana tukani. Wachepa alikuti sana bwele. Anyamuka. Draft a motion, legal advisor to draft a motion. Parliament, you move a motion. Tikambirane ose zipani z opposition. This electoral commission is not credible and we don't trust it. This is an order from the president. You have to do it. Thank you so much. Pomaliza penipeni. Pomaliza penipeni. Ndifuna ndikuthokozeni. Makansala athu mulimo muno. Tadzukani makansala athu. Amene muli makansalas tadzukani. Tabwerani kuno kutsogolo. Onse makansalas athu tabwerani. Mwaziganza makansala tilibe tilina oso. Bwerani kutsogolo. Adiana mutaregesege ndi aliyese wokunyoza ife dilibo. Kuli kosego mwe mubira Adiana. Afodi ndi aliyese wokunyozani ife dilibo. Kuli kosego mubira. La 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 la. Sina kuchuleni, sina perekeso salutation. Mangofuna ndipepese, pepani kwambiri. Koma takupanga organize, takulandirani. Tikufuna nzabwino zonse, ziko kwambiri kakhaleni. Komaliza kweni ndifuna muchimve pasi pantima. Nonse munabwera ku msonkhano umene. Kuyambira Usapitwa region, Lower Shire, Kasupe, Fort Johnston, Buwa, Zalanyama, Vipya, Rukuru, Songwe, Nons, mpaka Lakeshore region. Ndifuna nikuthokozeni kuchoka pasi pantima.
anzathu nonse amene paekha munatenga kandalama kanu ndi kusonkha kuti convention ichitike, ndifunanso ndikuthandizeni. Kwa abale onse amene anatipatsako kanga chepe pang'ono kuti anthu mgule ng'ombe mgule mbuzi, funa ndikuthokozeni. Ndilimo muno a director Maideriwe basi ndipeza nayo 300,000 mayi ndikuthokozeni. Nonse mwaponya apo aliyese ndikuthokozeni. Ichi nchipani chanu tofunika kuti inuyo msichinyadira, komanso ndi chipani chanu choti muyende nacho, komanso mmene mwatikhulupirira ife we are not going to disappoint you. Tigwira ntchito yomwe inuyo mwatituma. Ine sindikufuna inu a logistics kuti papezeke ena ali stranded, ena amtali, ngati if there is a means yoti agone, amene anyamuke, sipafunika kuti akhale stranded, tatenga kwawo bwera nawo pano, aliyese akabwerere makomo mwawo bwinobwino. Chifukwa zinthu zingazimachitika kubwera popita kupezeka kuti anthu akhala stranded. Takonza ma logistics wonse kuti aliyese basi imene anakwera ukwere omweyo kumabwerera. Osakwera yopita kumpoto ndi wakumwera, wakumpoto onso osakwera yakumwera. Ayi, tikafike bwino, komanso tikuyendamo Mulungu atidalitse, atipange protect mmenenso anatidalitsira, atipanga protect mmene timabwerera. Ine a chair dada Munthali, komanso a vice chair dada Chipeta ndiye nawo ndifuna ndikuthokozeni mmene mwapangira chair msonkhano. Komaliza, ngakhale ni Mrs. Chihana ndiyenekera ndi athokoze. Mayi bwera ndikuno yena mebisa kudziwani. Ukani. Raona lelo amakonda wina liyese liyeko lelo. Ajiyananga bwino yawa raona amakonda wina liyese raona ariferosera kondwa. Ajiyananga bwino yawa raona amakonda wina liyese raona ariferosera kondwa. Ajiyananga bwino yawa raona amakonda wina liyese raona iferosera kondwa. Zikomo. Abale yanga ukhala mkazi wa politician, president wa political party imene limo opposition is not easy. Chifukwa minister wanga wa finance, chancellor of exchequer ni mayiwa. Awa akangoti khobiri silituluka silitani, komama ndivomerezi ndiathokoze first and foremost. Thank you so much. My choice was not wrong. Secondly, decoration yonse mwayiona muno apanga okha achoka muno 3 AM kupanga decoration yonse iyi kukhala muno. Akana khala ena akanati apangani zimene zotiona na mawa ndakagona, koma achoka muno time ineyo. Komanso timu yanu ija ifunika ndithokoze. Kaya Ellen Kadango kaya ali kuti kaya Ellen Kadango ali kuti a decoration Bridget ndani tabwerani
Edith. Komanso atsikana protocol aja. Tabwerani? Yes. Zinthu ena akachita zabwino is better kuthokozana. Chifukwa awa achita zinthu izi no pay. Chakudya chonse chomwe tadya masana athandizana kuphika Mrs. Chihana ndi Ellen Kadango. Kunena kuti Ellen Kadango pano palibe nzomveka sanagone. Ine napita kunyumba kwathu 3 am ndakapeza kuphika. Ndabwera ndazagona ndikupita so kunyumba 8:30 ndampeza akuphika. Ndio sacrifice timanena. Tenti muombele mmanja mwana wene yake. Komanso timu ili yakhalaso pano kutithandiza zina ndi zina ati aombele mmanja. Thank you so much. Organizing committee, a chair organizing committee kaya likuti. Ona Bostambuli. Eh? Okay. A deputy or committee organizing Tazukani. No seminary organizing committee. Inuso ndi kuthokozeni mwabadera zikongwa mbiri ntchito mwagwira ntchito yabwino nikufunani zabwino zonse kutsogolo ku mpitirize kugwira ntchito chimodzimodzi. Ine ndimalizire pompo nonse ku Southern Region, Eastern Region, Central Region, Northern Region, muende bwino, usiku wabwino, mama wabwino, zikongwa mbiri. Digirani. Zaka kumafika kuma 60 huko. Maleti 50s. Umambo iwala zinthu. Ande nduza nambaso iwala chifana amboso gunda kumene. Ku ceiling. Napanga declare the convention open. I also have to declare this convention 2024 Afodi National Conference closed. Thank you so much. Ajihana sana bele tose kukuma. Ajihana sana bele tose kukuma. Kukuma. Ajihana dango bela tose hede. Ajihana dango bela tose hede. Hede. Zikomo kwambiri Mr. President, mwasendera china chili chonse. Mundirole musanapiteso kwanza tukuti akufuseni mafunso awiri atatu ndipemphe Sheikh Binusi kuti atipempherere kenako ndapemphaso a Vice President athu Pastor Catherine Makunganya kuti nawonso apemphere. Mmene tili chikhalire chonchi. Koma akapemphera pamapeto pake tima kuti tiimbe nyimbo ya mtundu wathu vesi limodzi. Sheikh Binusi. Mulungu wokondedwa wapamwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana a Israeli atakhala mafuto akulu kwambiri. Mulungu adamutuma Moses kuti akaombole ana a Israeli kwa Farao. Koma uyo Moses kapena kuti Musa alayhi salatu wassalam ali mjira
anakumbukira kuti uku akupita aitane m'bale wake Aaroni amene ali Haruna. Chimodzimodzi Mulungu lero watuma Enoki Chihana kuti akatiwombole m'mafuta amene ali m'dziko lino. Koma Chihana ali njira wakumbukira kumuyitana Timothy Ntambo ukakhala Aaroni walero. Tipemphere. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa sallama ala habibi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, kuyamikidwa konse kwabwino ndi kwa inu ya rabbul alamin, amene mwatisonkhanitsa maluwani ya rabbul alamin kuchokera na msiku la dzulo mpaka nukafika lero ya rabbul alamin. Ambuye mwatipasa msonkhano wopambana ya rabbul alamin. Tikudziwa kuti mphamvu zilali zanu ya rabbul alamin. Mphamvu zimenezo Allah tikukupemphani kuti mukatilowetsera zomboma ya rabbul alamin. Ambuye tikukupemphani ya rabbul alamin kuti mtsogolere uyu Enoki Chihana amene ali wachisoni, amene munatipatsa kukhala mphatso kwa ife tonse anthu a afodi, koma asaphindulire toyekha afodi, koma aphindulire mara wetu. Ambuye musankheni kuti atilamulire kutsogolo ni kwanu ya rabbul alamin. Mphamvu zonse ni zanu ya rabbul alamin. Chotsani nyasi zimene zikutilamulira ya rabbul alamin, zimene mkati mwake muli katangale kupha koma suponderesa ya rabbul alamin. Kutsogolo ni kwanu ya rabbul alamin. Ndinu nokha amene mudalenga kumwamba ndi pansi ya rabbul alamin, kumene ife tetsamira ya rabbul alamin. Sitingaoloke Yorodani mpaka nenu mutatigwira dzanja ya rabbul alamin. Mugwireni dzanja mtsogoleri wathu Enoki Chihana kuti akhalibe chiongoleri dziko lino, kuti ali tsogoleri ya rabbul alamin. Tikupemphani ya rabbul alamin, ife pamene atisankha kukhala atsogoleri a chipanichi tikhale ogwirizana, okondana, waluso komanso wanzeru, kuti zolo zimenezi tilowe nazo mboma ya rabbul alamin. Ambuye tikupempha kuti zolankhula zathu akamva akapolo wanu amene ali kunja kwa convention ino akatimvetse zokamba zathu, pakuti zoona zenizeni dziko lino si dziko ayi koma chitsara pakale pano, si dziko ayi koma mapeto okha kumapeto. Ambuye tikupempha, tifuna mkaka ndi uchi umene timaupempha nthawi zonse kuti tikhale nawo. Ambuye tiongoleleni ndinu. Sallallahu ala sayidina wa nabiyana wa shafana yawmal qiyamah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapemphera. Amen. Haleluya, haleluya. Tipemphere. Atate, muzina la Yesu Kristu kalonga wamtendere, Yehova mulungu wathu, ife tili muchipinda chino Yehova mulungu wanga, inde kwa posa tinali ndi program imene imonga ma protocol imene Yehova imenera kukhala mchipani. Yehova mulungu wanga timasankha maudindo ndipo maudindo asankhidwa amene Jehova mulungu wanga inde sikuti ondo pambana, koma Yehova inde wina aliyense amene ayimirire wina aliyense amene akuvutika mdziko la Malawi, amene ayimirire wina aliyense amene ali mchipinda muno, amene ayimirire wina aliyense Yehova mulungu wanga madera onse amene ali mdziko la Malawi. Yehova mulungu wanga pamene timakonzekeranso Yehova mulungu wanga ulendo umenewu zikanatha kuteka Yehova mulungu wanga a president athu Yehova mulungu wanga inde kusangoyima pa nyengo imeneyo, inde Yehova mulungu wanga ndikupambana, koma Yehova tafuna tiyendere protocol imene Yehova imenera kuchitika. Koma Yehova mulungu wanga ndikupemphera kuti mutithangatire pa ulendo umenewu umene Jehova mulungu wanga inde tinapanga zolakwisa ndipo tikulapa kuyambira 2019 2020 Yehova mulungu wanga pamene timaona ngati Yehova tikusankha inde atsogoleri oyenerera kuti amene Yehova mulungu wanga zakatithangatira panali mbewu zambiri zimene tinakatha kuzala. Inde Yehova mulungu wanga mwakusaziwa kwathu Yehova tinasankha mbewu imene timaona kuti ndiyo nyezimira kwambiri, osaziwa kuti Yehova tadzala chamba, tadzala Yehova mulungu wanga tadzala chiteze chimene Yehova lero chikutisokoneza mdziko muno, chiteze chimene chikutiyabwa mdziko muno. Yehova mulungu wanga timaona ngati kuti mwina mwake Yehova inde tikusankha Yehova mulungu wanga inde tambala amene Yehova mulungu wanga tidzatha kudya bwinobwino mulungu wanga moyenerera, osadziwa kuti Yehova mulungu wanga adzatidyesa nthenga, ndipo nthenga Yehova mulungu wanga zimene zikutipweteka pa tsiku la lero. Ndinu mulungu odabwisa, mulungu opambana, tithangatireni pa ulendo umene Jehova kuti Yehova amalawi amene akulira kunjaku Yehova mulungu wanga, amalawi amene sakumvetsetsa inde kamba ka mitengo, popeza mitengo lero ikubwera ina mawa ikubwera ina, sitikutha kumvetsetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani mdziko muno, kuli amalawi ovutika amene Jehova
anataya nthawi yawo kukayika kutsogolo mene pa mpando, koma Jehova lero akulira. Ife ndi cholinga chathu Mulungu wanga pa ulendo umene tayamba tsiku la lero tikutukulira president wathu Yehova Enoch Chihana kuti Yehova ulendo umene tayamba lero kakhala opita ku parliament ukakhala opita Mulungu wanga ite ku State House, kuti Yehova Mulungu wanga akakhala kutilamulira popeza ndi president oziwa mavuto a mdziko muno, ndi president amene Jehova amamva kulira kwa anthu, ndi president amene Jehova zikumukhuza amene dziko la Mulungu wanga likuyendera, ndi president Yehova amene akufuna kusasintha Malawi kuchoka pamene ili Yehova Mulungu wanga pa moto pa ulumene Mulungu wanga tili pano. Yehova Mulungu wanga ukaponda khala la moto palibe amene amakuuza. Amalawi pano aponda makala a moto amene Jehova akulakalaka kuti Yehova Mulungu wanga tisinthe, kuti Yehova Mulungu wanga patoka sitikakwanisa kuzimisa makala amenewo, koma Yehova tikulira mphamvu yanu, tikulira chisomo chokera kwa inu, tikuziwa kuti undulendo Yehova Mulungu wanga umene Mulungu wanga dziko li 2025 lizamva kukoma kuyambira chaka chimenechi, chifukwa cha usogolo imene Mulungu wanga tikufuna kuumba kuyambira tsiku la lero. Mudzina udabwisa la Yesu Kristu pali ena amene akubwereranso makomo osiyana-siyana, ayenda munjira zosiyana-siyana, atetezereni afungatireni popeza Yehova anabwera pano kuzayimirira anthu ovutika amene akuvutika mudziko lino. Anabwera pano Yehova Mulungu wanga kusasakasaka kuti mwina mdziko muno mukhoza kukhala mtendere masiku akubwerawo. Yehova ayang'anireni afungatireni mudzina udabwisa la Yesu Kristu. Tetezerani wina aliyense pamalo ano, fungatirani, khalani nafeni mudzina la Yesu Kristu apemphera. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha mapemphero otsekera msonkhano wonse. Tipempha amene angatiyambisire nyimbo ya mtundu wathu pamene tonse tikuyima tiyimbe vesi limenelo. Abwere kusogolo kuno azatiyambisire nyimbo ya mtundu wathu. Zikomo kwambiri. Mlungu dalisani Malawi musungententele gonjesani adani wose njala ntenda sanje luzisani mitima yatu kuti tisaope daliseso goleli nafe tima Malawi. Zikomo kwambiri. Azimai kumalizanso zonse zimene zachitika kuno ku Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Cafe msonkhano ochititsa kaso watsopano 20 minutes past the hour of 1 Central African Time. Kwina maiko ena pano ndi mawa dzuwa la ndithu koma mwina ndingofotokozerapo pa zomwe anena Chihana mu speech yawo yotsekera msonkhano umenewu amfundo zikuluzikulu kuti ndizotani mwina ena apeza atatsiriza kulankhula. Akunena kuti iwo akhala mundali akuchita ndale kwa zaka 30 tsopano, akuti ndipo akuona kuti this is the time to leave the stage. Akuti convention yomwe adatenga nombala ati ndiyotsiriza convention imeneyi udindo amene awapatsa wauvomera koma akhalepo ndithu pa udindo umene kwa 4 years. Akuti after 4 years sakudzapikisanaso nawo, akudzabwera ngati delegate osati ngati candidate. Akuti akufuna apume akundale afotokoza kuti I'm retiring from politics, ati akufuna apume azikalima azikasamalira banja lawo. Amafotokozerapo kuti iwo agwira ntchito ndithu yayikulu kubwezeretsanso chipanechi kuti chikhale ndi mphamvu. Akuti kale sichidali chipane cha mphamvu atachisiya bambo awo.
ndi akuti agwira ntchito akuona kuti akwanitsa ndi nthawi yake kuti pabwere munthu wina apitirize ntchito imeneyi. Amafotokozaponso kuti kuyendetsa chipani si zinthu zophweka, akuti ngakhale zomwe zachitika kuno zindalama zomwe zalowa kuno ati ndi ndalama zoti akanathola kugula nyumba, si zophweka, kuti running a political party is not for small boys. Anayankhula moteromo kuti ndi chinthu choti chimachita consume ndalama zochuluka, komanso ndi chinthu chomwe chimachita consume nthawi. Amakambaponso nkhani yokhudza kuti chifukwa chani wagwiritsa ntchito EMJ kuti iyendetse chisankho chawo, akuti walibe chikhulupiriro ndi bungwe loyendetsa chisankho la dziko lino la MEC. Akunena kuti angakhale aphungu ku nyumba ya malamulo anayimitsa aphungu wa afford kuti akathandizire kubweretsa motion yonena zoti iwo alibe chikhulupiriro ndi bungwe limene la MEC pa nkhani momwe akuyendetsera zakalembera wachisankho kugwiritsa ntchito chiphaso cha unzika, akuti sakukhulupirira NRP komanso Malawi Electoral Commission. Ndi akufuna aphungu akabweretse motion yoti pabwere kusintha maka pa njira yomwe anthu angagwiritse ntchito kapena MEC ingagwiritse ntchito kukalembetsa anthu amene akufuna kuponya voti. Ndiye amafotokoza kuti ngati zimene zonse zichitika kuti ziphaso zina kuloledwa kuti anthu akagwiritse ntchito kukaponya voti, akuti iwowa adzafika pena mpaka naponya nyala kuti ife asitikaponya voti. Ndiye mwina ticheze nawo Brian Achihana. Yayi mukuonera kanema wa Times ndi the honorable Enoch Chihana komanso wachiwiri wawo honorable Mtambo. We must give it to you in the spirit of fairness, a beautiful convention and one very organized. Muholo muno it's still full. Discipline imeneyi iuchokera kuti mumauza chani mukakhala na wanthu? In fact, he's once beaten, twice shy. And you know, kuti enough for in the past, we do not have good conventions, fighting, and also not well organized. So that's why we have learned from our past mistakes, and we said let's collect here and there. That's why you have seen a very beautiful and well organized and disciplined convention today. Munanena kuti ulendo omaliza the next 4 years, decision imene yabwera bwanji? Yabwera anytime, whether you're a football player, pamakhala nthawi yoti you have to pack your boots. Komanso welcome to Pimazidziwa kuti mene nalili 2 years ago, I don't think this year ngathamange mene nathamangira. Ndiye ine I've been in politics for some time. I've led this party for a very long time, and I think this is time kuti tipatse a new generation. Mwasira Ntambowa? Ngataza ufune kutsogoloko azatenga. Zili kwa iwo koma kwa ine ndionetsetsa kuti pazakhale very good transition as being a democratic party. Muna kambanso your frustration ndi bungwe la Malawi Electoral Commission. Zuchokera kuti zimenezi? Choyamba nchonena kuti iwo aja akutitana kuma consultation anyamata athu apango koma zimene akukamba kumene kokonzosamveka chifukwa afuna usintha the way things have been done kumbuyoko. Koma saupereka ma reasons eneni ona kuti nchifukwa chani afuna tigwise ntchito machines, nchifukwa chani afuna anthu akavote ndi ID oka. Well, kumbuyo konseku we have been electing presidents in a normal way. So if we are saying kuti no, let's go back mene takatuchitira since 1990. Ndi mukayankhula nawo akumva? Ife tayamba kulankhula nawo. Timadikira convention ipangike, so pano tilankhule nawo zenizeni zotamve. Ndi nzanga Kathe Maulidi mwina ungakhale ndi nawenso mafunzo. Nangochita chidwi momwe analengeza kuti akuchita retire from politics. Chipindamo anthu sadalokono nali chete kwa basi, komanso timamva chapasi ena kufunsa kuti ande ntchito yonse yomwe mwagwira 4 years nde mesa tikakhala kuti tili mboma matero ena chapasi kuti 4 years imeneyo sitikakhalabe kuti tili mbomamo ngati momwe mukunenera kuti chaka cha September mukutenga boma. Zikakhala bwanji pamenepo? Mmadzi kuti mutakhala kuti mwalowa mbomamo ndiye mukachita retire after 4 years? Yes, you know, in politics pamafunika nthawi zina zake to say enough is enough. Zijandanena kuti ine ndakhala president wa chipanichi kuyamba 2013 kuzafika lerolo. Ndi nthawi yonena kuti pamafunika usira ma ideas ena. Ine my ideas anga onse ndasonyeza kufika chipani pene chilili pa andipasaso mandate yanga ina for 4 years.
and 4 years yo ndiyendetsa nawo. After that there is no way ndizibweraso kwa anthu aja ndipatiso mandate ina ngati kuti kulibe leadership ina yomwe inga. Whether you are elected president or not. Yes, whether I'm elected president or not. Okay. It's time to, so ukalowa dzimambo ukoma it's time to leave the stage. Amtambo, do you regret the decision that you have taken politically? Never. Actually, the best decision I've ever made in my life is to take a decision to work with Alliance for Democracy, especially under a wise, dynamic, and revolutionary leader in the name of Enoch Kamzingenchiana. I'm a very proud student. I would say I'm a student in politics, practical politics. Munathandiza Tonsa Alliance, munaenda far and wide. Mumakhala okumudwa? Kukumudwa kwake ndimakumudwa chifukwa choti zimene tinkafuna kuti tiyachitira Malawi sizikuchitika. Kuba kwafika ma levels akuluakulu. Kuba? Corruption right now zinthu sizili bwino. We have become worshippers of corruption instead of fighters against corruption. So we lied to Malawians. And we promised Malawians Canaan, but we have given them hell. Prices of commodities have gone so high. And it seems like the government is so clueless. They don't have economic policies to resolve these issues. And our youth are suffering. Unemployment is escalating. Because of zifukwa zambiri zimene tinalonjeza sizinateke. That's why mwakala mukumva ine ndikunena kuti amalawo pepani. Ndikanakala sing'anga. Ndikanakala prophet. Woti nditakuona kusogoro. Sitikanabweresa anthu awawa. Koma panopa we regret because the struggle has been betrayed. That's why right now I'm the happiest person. I'm working with a revolutionary leader. And I can assure the people of this country kuti tigonjesa. Jericho itigwesa. Ndipo tikuchita kuona enafe. Sikuti tikuopa tikudandaula china chilichonse. Kusogoro takuona. Malawi amene tinkamfunayo akubwera ndipo so yali Malawi. Si amene. Malawi amene ndo panga tocha Malawi. Zinthu sizili bwino. Brian iwe ngakale kunena kuti ineyo ndinamenya nkhondo kwambiri. Nawenso unamenya nkhondo kwambiri. But there have been betrayal after betrayal. Some of us didn't fight for positions. No. If I wanted positions, I should have still been in government. But what I wanted, Malawi akale pantendere. Umpawi uchepe zimena president amanena what do you mean you could have still been in government? Sana kujotsani ku government. No. Sana nchose government. I should have still more remained in that government. Okay. I was not told to say wachoka paunduna, which means wachoka mboma. No. Okay. I was still there. If I wanted to be a bootlicker, panopa boys ndikunjoya my business chanchan, but I didn't want that. That's not what we wanted for Malawi. So the struggle for a better Malawi continues. That's why enough every day manena kuti aluta continua, Victoria aseta. The struggle continues. Victory is certain. And in afford, which is victory, we shall conquer. And we shall save Malawians better. Right now, we are working on a very strong manifesto. The time we'll be launching that, Malawians will know that this is a signal for a new beginning. Apita Mutharika tekawiri konse tejeza nawo ama kudandaulani ama kuchulani dzina. You have seen my interviews with him. Yes. Do you regret? Pazimene munachita mdziko muno? I don't regret what I did. Yeah. And what I did, even in this government, they mess up zisanko. Zimena president amanena kuti we don't have confidence in the electoral commission. They mess up, we do the same even beyond. So I don't regret for standing up for people. I don't regret for fighting for the rights of people. I do not. The only regret I have is having incompetent leaders to get into power. That is the regret I have. But that Peter Mutharika complains about me, I don't regret. Brian, the most painful thing for any leader is to be removed from power. You just said power is sweet. Yeah. So they were removed, the pains are still there, but I would like to request them to heal. Okay.
They should forget the past. We need to move into the future. In the event that Afford is in partnership with DPP, mukaonana bwanji kumeneko? Fakulapita Mutharika kumeneko. For me, I don't keep grudges. Okay. I faced a lot of persecution, a lot of attacks. I should have died, but by grace of God, I'm still alive. But I have no issues. Anyone that wants to uplift the lives of Malawians, I'm going to work with them. When I look at Mutharika, I look at a former head of. So you can work with the DPP president Peter Mutharika. Exactly. You have no problem. Exactly, because we had issues with the way things were being done that time. And if you remember, the issue was an election was rigged. Okay. You understand? Yeah. I didn't have personal issues with Mutharika. Okay. My struggles are never personal. Okay. I fight on principle. Okay. And that's why we're saying we are going to fight and remove MCP from power. Tikonze program. Mulinza mbiri zokamba. Tibwerere kwa inu Mr. President. Nsonkhano ukuoneka wapamwamba wa ndalama. Timalizire pamenepo. Ndalama mwazitenga kuti. Izitu nzapamwamba zachitika panozi. Mwazitenga kuti inu a president. Choyamba nchonena kuti nsonkhano wa convention mmaudziwa kuti ukubwera. Ndiye mmaukonzekera. Simungofika kuti mawa kuli nsonkhano mmaukonzekera. So tinachalira kuti uchitika. Takhala tikusunga makobiri komanso amene makobiri atipeza nsanga ndi amene tagwiritsa ntchito. Cafe, anything else tikuteka tsopano? Achabwino. 2025. Are you sure muichotsa MCP pampano? Imene ikupita. In fact, ikupita mmene nabwerera. Mmene nabwerera. Very fast. Ikupita mmene nabwerera. Very fast. Chifukwa sinawinepo chisankho since 1994. Mawu ano omaliza ena adakali m'maso pano ndimaona pa online anthu akutionerabe mpaka pano ndi mmawa uno Amalawi otsatira chipani cha Afford ena onse akufuna kwabwino. What will be your parting shot madzulo ano pamene mmawa uno pamene tikutseka nsonkhano wa Afford wa 2024? Choyamba ine ngati president wa chipani cha Afford ndi executive yanga imene tasankhidwa kumene ndifuna ati apatse promise a Malawi kuti they should have hope and confidence in us. Kuti tienda nawo ukafika nawo 2025 komanso tienda limodzi ukakankha boma likuti lichoke chifukwa ifeyo tili ni manifesto amene tikuganiza kuti manifesto amene athandiza kuti economy ya dziko ini isinthe, Malawi zasinthe pamene pamenepa kukhala a middle income country. Mr. President, Enoch Kanzingeni Chihana, ndi timu yanu, we want to thank you for inviting us, Times TV, to air this convention. We wish you well and congratulations for a well-handled convention. Thank you so much, Brian. Amenewo ndi President achipani cha Afford, olemekezeka bambo Enoch Chakufa Chihana. Your last thought, Kathe Maulidi, kunja kukwada, kwasha, mwina nkupeza katulo pang'ono. Ndithuti ndimafuna ndingochitapo comment nkhani yomwe alankhula Ntambo. Peter Mutharika nthawi zambiri ndipo tikamalankhula nawo nthawi zonse amatchula Ntambo kuti HRDC idagwirizana ndi Congress adagwirizana ku makhoti kuti andichotse amakonda kunena zimenezo apa Ntambo akufotokoza kuti Afford ngati kupanga mapulani madongosolo opita kugwira ntchito ndi DPP akuti osasunga mangawa apita kumeneko akagwira nawo ntchito akayang'ana bwinobwino m'maso apita Mutharika zandichititsa chidwi chifukwa ndikulingalira nkhani zomwe ankachita raise nthawi imene ja HRDC omwe pa nthawi yonso adali wapampando a Timothy Ntambo kumeneko amadana ndi ulamuliro wa tsankho
umbanda corruption kusendetsa bwino chuma ndi mavuto ena amenenso pa nthawi imeneyo adalipo ndiye sindikudziwa kuti pakadali pano kukakhale chani chimene akakambirane cha chilendo chomwe DPP inganene kuti yasintha kuti no ayendere limodzi pakadali pano zinangondipatsa chidwi kuti antambo amene apita Muthalika mpakana pano amakonda kuatchula dzina lawo akuti akagwira ntchito atalibe mangawa ndi apita Muthalika atakachita zinthu limodzi. Kafe Maulidi kuti malizira zonse zimene tidabwera nazo mu msonkhano umenewu wa chipani cha AFO 2024 National Convention. Tikatere mmawa uno ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo ku convention imeneyi. Ine ndi Brian Banda ndidali ndi Kafe Maulidi komanso producer wathu ngakhale amathawa pang'ono chifukwa sadaoneke kumapita. Ndipo producer uyu ndi wa Njomba amazasowa hours nkuzapezeka 30 minutes koma nangatitani ndi producer wathu ndi producer wathu Gracious Mana. Pa kamera imene tinali nayo panali Malenga Chienda komanso Henry Chulu pa Final Control Center ku Lilongwe kuno, Howard Dzingomvera Final Control Center ku Blantyre, tinaliso ndi Haiten ndi anyamata ena amene amatithandiza kuno. Ine ndi Brian Banda, thanking you for joining us. Monga timanenera nthawi zonse, this is Times Television. And on this network, the news always comes first. And goodbye this morning from the capital city of Lilongwe. And bye-bye.